Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Tapada marohata martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Huriani Tuhata, hami saluhut parhalado, pasahaton tabema tusude hamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Dos dohita diadopan ni debata, dang mardia ibar disi halak Yahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, bawa manang paropuan. Aisada dohita saluhutna di bagasan Kristus. Alani tapuji ma Tuhan debata naung manopahita tumiru rupana tudos tu pangalahona. Tapasangap maibana marhite parulata nadenggan maradopon saluhut marhite na masih holongan masih jakonan masih pagohan diakan nahumurang. Ai akaido di halamohon debata sian hita. Beta hita marsomba tu debata, taendehon ma gorna, marmulia ma tabahen ibana marhite ngolukta. Atong rap marsaur mahita marhite parminggota sadarion,
taolopon jala tapuji maibana di sadok ngoluta. Robe mahita mardongan lasni roha mangoloi ibana. Marede mahita sian buku ede nomor 135 marpungudo di Jolomon. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porba dia, na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Pardengan bahasa do Jehovah, tahu partanobatoan di ari hagogotan, jala ditadado akka namaraposan tu ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Sailehon matuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas, pasauton ulaw na denggan. Sailehon dame tuhami, asa sonang hami mangolu, di bagasan pangodingim, say marsigatung tuhatama hami, maradopon saluhut musunami. Say ramoti, jala pargogoi mahami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Itondo de bata tanah de ibanai, namet met nang nabalga, ino sabang suri, dang magulo asona, nang sada siyani. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis sadarion, ima natar surat di Kolose tolu ayat 10 sada. Dang mardia ibar disi Junani manang Jahudi,
na marsunat manang na somarsunat, bangso na leban manang bangso na somaju dope, hatoban manang anak mata. Kristus ido tahe saluhut na jala di bagasan saluhut na. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, maulahun nahobar tupati mi. Amin. Hurian itu hata, di bagasan rohana hohom, tatopoti madosat nagodangi tuadopan ni debata, asa tamahi tamajalo baga-bagana, taringot tuhasesani dosata. Ale Tuhan debata nama no pahami, dang mardia ibar di baeko hami di jolom, bawa manang boru-boru, paradongan manang naso paradongan, namalo manang nahurang malo, nama godang manang dakdanak, tung disarion ho saluhutna, asa mangolu marhite asi dohot holong niroham. Ditopahodo hami tumiru rupam, tudos tu pangalahom, asa marhite hami, hupatuduhon hami holong niroham tu sadok portibion. Alai Tuhan, cut-cut dope di parngoluan namion,
masai maol dohami marsi jakonan, masih urupan, dohot masih haholongan. Ujungna gabiadong mana tarpujung ala soada na paturehon. Hape tung soboi dohami mangolu holan sian diri nami sadiri, manang holan tu diri nami sadiri. Jot-jot do dang huargai hami, nados do hadirion ni bawa dohot boru-boru, gabe humurang di hadirion ni boru-borui hubaik kami. Ale Tuhan, asi roham dihami, sai patu pamahami, gabe pangurupi maradopon akka na hahurangan, akka na tarpujung, dohot akka na patut siurupan. Ale Tuhan di bata nama no pahami, asi maroham dihami, sai patu pamahami, gabe pangurupi di akka na hahurangan. Ale Tuhan di bata nama no pahami, di tonga-tongani hamamasa ni sori mago COVID-10 siaon, nunga tunggodang akan marukil. Marukil dohami ala sahat tu saonari, sai martabata dope akan marsahit, dohot akan mate. Ida daholanita he, gabita bado akka parukilon alani ekonomi na hurang denggan. Godang akka na di paradiaton sian akka parkarejuanna, akka ulaon pe gudang na soboi tarpatupa songon na somal na sailaon diaka ulaon ni huria ulaon ni pamareta nang di masyarakat pe. Alani sori magoon ikon masuk mahami tu sadangolu na ni goarata tanan ni ngolu nai baru. Alani Tuhan asi maroham dihami tu koma na mabolokon COVID-10 siaon sian portibion. Sai homa na madongani hami madalani ngoluon asa unang madele hami alai toktong mangula di bagasan pos niroha dohot pakirimon nasyako. Ale Tuhan di bata nama no pahami, asi maroham dihami, sai patu pamahami gabe pangurupi di akka na hahurangan. Ale Tuhan di bata amanami pargogo na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahat do hami tubuh jala dangadong haporsiaon di bagasan roha nami hian. Salahut do hami manibil sian akka dalammu. Mascai godang do pangalawasion nami di patikmu. Alai ingot mahami, ale Tuhan, alani denggani basam dot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosani haposon nami, dohot pangalawasion nami. Sa ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan di basam, alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegi mahata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Ai dangadong ibarni ai saluhut na do pardosa jalaha hahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabi pitor binani basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhoni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata
bahen habangsa parasian mar hite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon ma di bata na digijang. Amen. Tabegi mahatani debata turpuk di hari Minggu pasapuluh pitu hondung Trinitasison, imana tarsurat di sada Korint 10 sada ayat 8 sahatrodi 12. Dada sian boru-boru bawai, sian bawa do boru-borui. Jala dada ala boru-borui, tartopa bawai, boru-borui doda alanani bawa. Alani i, patut marsahala do boru-borui, di atas uluna, alani akka suru-suruani. Asal ma di bagasan Tuhani nasida, dada boru-borui si padohot bawai, songoni nang bawai so padohot boru-borui. Ai marharoroan boru-borui sian bawa, laos songoni do bawa sian boru-borui. Alai sian debatado saluhut nai, ido sahatna. Martua maaka na tumangion hatani di bata jala nau peopsa. Amen. Asini rohamu puji Allaho manobusa di paias horohatu gabe sorangan mua ingananmu rohanami tonimi manggohi akedot ngolunami gabe ula-ulani. Tidak Maluho nama dosa nang berjahat tabalo inganan rohanami tonimi manggohi akedot ngolunami gabe ula-ulani. Tahatidakon mahaporsiautai, songon nahindatidakon idong atas sahaporsean di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangit dohotanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhoni si Maria, na gabe-gabean siatod di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate.
Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akka nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosowut daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Warta Jemaat di Huria HKBP Rawamangun Minggu 4 Oktober 2020. Pertama, pelayanan khusus Dewan-Dewan. Dewan Marturia. A. Seksi Sending. Persekutuan Keluarga Muda. Dalam rangka proses belajar dan memahami bagaimana menanamkan firman Tuhan dan mengimplikasikannya dalam kehidupan berkeluarga, maka Seksi Sending HKBP Rawamangun akan melaksanakan pelayanan persekutuan keluarga muda mulai bulan September 2020 yang lalu melalui aplikasi Zoom Meeting. Untuk itu, Seksi Sending mengundang keluarga muda yang usia pernikahannya di bawah 10 tahun untuk bergabung dalam persekutuan tersebut. Info lebih lanjut dapat menghubungi Sintua Fernando Sihombing 0813 83 309 100. Ibadah subuh sehubungan dengan pencegahan atau pemutusan penularan virus COVID-19, maka ibadah subuh HKBP Rawamangun dilakukan secara online setiap hari Sabtu pukul 5.30 WIB. Seluruh jemaat HKBP dapat mengikuti ibadah subuh tersebut. Ibadah ke Lapas Narkotik Cipinang pada Senin 5 Oktober 2020 pukul 9.00 WIB, Seksi Sending akan melakukan pelayanan ke Lapas Narkotik Cipinang, Jakarta Timur melalui Zoom. Dihimbau kepada semua pengurus Sending untuk ikut dalam pelayanan ini. Kedua, pelayanan umum. Pemberitahuan hendak menikah. Pemberitahuan pertama. A. Akan menerima pemberkatan pernikahan Beni Hopman Siregar, putra dari Bapak Terman Siregar, Ibu Korliana Borupandiangan, anggota Jemaat HKBP Rawamangun Wik Rawamangun 4, dengan tunangannya Yohana Valentina Sintauli Boru Sihombing, putri dari Bapak Manahan Beni Sihombing, Ibu Todora Boru Batuara, anggota Jemaat HKBP Kebayoran Baru. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan hari Sabtu 17 Oktober 2020 di Gereja HKBP Kebayoran Baru. B. Akan menerima pemberkatan pernikahan Roni Andres Setiawan Nainggolan, putra dari Bapak Tumpal Nainggolan, Ibu Sintua Erida Boru Sinaga, anggota Jemaat HKBP Rawamangun Wik Jatinegara Kaum, dengan tunangannya Delima Boru Sinaga, putri dari Bapak Risman Sinaga, Ibu Demsi Boru Manurung, anggota Jemaat HKBP Parapat Resort Parapat. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan hari Sabtu, 17 Oktober 2020 di Gereja HKBP Rawamangun pukul 11.00 WIB. C. Akan menerima pemberkatan pernikahan Markus Jaka Togatorop, putra dari Bapak Gumotap Marolop Togatorop, Ibu Nurhayati Mariani Boru Tambunan, anggota Jemaat HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon, dengan tunangannya Karol Wilona Sajang, putri dari Bapak Juan Nero Sajang almarhum, Ibu Agustina Ruli Sajang Paulus, anggota Jemaat Gemis Jaitun. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan hari Sabtu 17 Oktober 2020 di Gereja HKBP Rawamangun pukul 15.00 WIB. D. Akan menerima pemberkatan pernikahan Jackson Gultom, putra dari Bapak Joni Gultom, Ibu Renda Boru Napitupulu,
Anggota Jemaat HKBP Resort Cakung Wik Galati dengan tunangannya Lydia Francisca Boru Napitupulu, putri dari Bapak Ramot Hertito Napitupulu, Ibu Diana Boru Pardede, anggota Jemaat HKBP Rawamangun. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan hari Sabtu 17 Oktober 2020 di Gereja HKBP Rawamangun pukul 9.00. Pemberitahuan kedua. A. Akan menerima pemberkatan pernikahan Stephen Lari Julian Humala Tua Raja Guguk, putra dari Bapak Sintua Markus Bonar Raja Guguk almarhum, Ibu Sintua Las Maria Boru Sirait, anggota Jemaat HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu dengan tunangannya Claudia Anggraeni Purba, putri dari Bapak Hotmora Purba, Ibu Clementaria Hasibuan, anggota Jemaat HKBP Rawamangun Wik Perserahan UKKM. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan hari Sabtu 10 Oktober 2020 di Gereja HKBP Rawamangun pukul 8.00 WIB. B. Akan menerima pemberkatan pernikahan Reynaldo Samuel Andreas Parsauran Sitorus, putra dari Bapak Joni Sihar P. Sitorus, Ibu Widayaningsih T. Boru Pasaribu, anggota Jemaat HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih, dengan tunangannya Reisa Yemima Hutauruk, putri dari Bapak Robin Hutauruk, Ibu Sarita Patiasina Borsitumeang, anggota Jemaat GKI Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan hari Sabtu 10 Oktober 2020 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Pemberitahuan kedua, jemaat yang meninggal. Pada hari Senin 28 September 2020 telah meninggal dunia seorang wanita Berlian Christina Josephine Boru Siahaan, umur 42 tahun, putri dari Bapak Evangelis M. Siahaan Boru Tampu Bolon Nahinan, alamat Komplek Diskum Jalan Cakrawijaya 11 Blok C 58 Wik Duren Sawit. Pemakaman pada hari Selasa 29 September 2020 di TPU Menteng Pulo. Tuhan memberi kekuatan dan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Demikian warta jemaat pada minggu ini di Gereja HKBP Rawamangun. Tolong kita
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajaya hati-hati ru pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamunakan ahina holongan ruas ni huriata, hagabi perau mangun, natongon wang beribadah di Jabung, hatani debata dihita imana tersurat di Sada Musa 2, ayat 10 walu sahatu ayat 25, hujaha madihita tapai huti hukma. Dungini na debata Jehovah mang, dang jadi pujung jolmaing, hubahen madi ibana sada pangurupina bahen donganna. Aidung sundi jadi honde bata Jehovah, sian tanoi nasa binatang di ladang, rudi sudi pidong akan namar tonga-tonga langit, ditogi mai tusi Adam, asa diida manang beha guaronna. Jala iai dibahen si Adam guarni nasa namar hosam, laus ido guarna. Jadi dibahen si Adam ma guarni nasa pahanan, rudi pidong akan namar tonga-tonga langit, dohok nasa namar gulmit di tanah on. Alayanggo di si Adam, dangadong jupang pangurupi bahen donganna. Dungi tarlalak modom masih Adam dibahen di bata Jehovah, jadi dia masa dasian rusukna, jala dilakopon sibuk tu pabuatan naing. Dungi di Pauli debata Jehovah rusuk nabi Nuh naisian si Adam bahen buru-buru. Jala ditugu ibana tu si Adam. Dungi ni nasi Adam ma. Odo sahali holi-holi sian akka holi-holiku. Jala sibuk sian sibukku. Guarom maibana jolma ni bawa. Alasian bawa ibana binuat. Dibahini tarikonon ni bawa do amana. Dohot inana. Madongani jolmana. Jadi sada sibuk nasida. Masai marado nasida duaca. Si Adam dohot jolmanai. Jaladang maila nasida. Olak nido yang go sahana. Hurian itu hatang. Di tonga-tonga ning 10 tahun. Jojodo boi tubuh, songon panatapatan di kotak caturing. Adong kotak-kotak gabe bagian ni hajol maun tabain nuning. Adong kotak donga sahuta, adong kotak donga samarga, adong kotak saprofesi, adong kotak setara sosial, dohot ragam na asing. Ido na masa di tonga-tonga ni nguluta. Alani gabe sering terjadi adong akam garis pemisah, gap antara ni nasada, dohot nasada. Gabe tubuh manang sikap diskriminatif, maradopon halak na asing. Gabi Roma hatai madokon hita doi jaladang hitai. Gabi adong parbolak-bolatan di tonga-tongan yakka parsaoran di Portibion. Termasuk nang molotaida sian hata ni debata adong parbolak-bolatan gender antara ni perempuan dohot bawa. Jala takas do taboto noni molotajaha latar belakang kehidupan paternalistis ni halak Jahudi hampir mirip do halak Batak. Satabi nilai perempuan ni tumoru di budaya ni hajal mau. Molotaida turpo epistel naking latar belakang ni turpo episteli di huta Korintus. Songoni donang nilai ni hajal maun perempuan ni macai torudo. Alasatabi di daerah Korintusima, mohon maaf gudang nangaka inganan-inganan pelacuran. Dalam marhite ritus dewa kesuburan dipertontonkan nasida donang songodia nasida memandang parupuani macai toru.
Alehamu kamang do tamu kainang justru marhiti-hiti hata ni debata di bagasan sadarion. Gabe dipaingot hata ni debata ruhita. Dos dohita dia dopa ni debata. Tidak ada perbedaan. Kita setara dia dopa ni debata. Jalalau manggabarkon kesetaraan iman weng dipilit oleh gereja-gereja di Portibion, justru sian hubungan pardonga saripeoni. Laho manggabarkon kesetaraan hadosan diadopan di debata. Adong dorang bidang na asing. Pola doi dokon laho manggabarkon hubungan ni hajol maunon dohot debatam. Digobar doi marhite-hite hubungan nang suami istri. Nang dohonon na ima lembaga yang terkecil di tengah-tengah ni Portibion, lembaga na saya terus menerus melekat dohot kita, ido dipakai debata laupai ngoton kita. Nah setara do kita, dia do pani debata. Alanya kadia ma nilai-nilai sia tonga-tonga ni rumah tanggaun pardonga sarepeoni nagabe gombaran ni kesetaraan dia dopan ni debata. Adong mapiga-piga na buhay na tabereng hamuak kamang do tamakay na. Ramong kesuku-suku doro hatang puasa mati perjolo di toppa debata hola si Adam. Dukoni dienet mamuse asagabe di toppa si Hawa. Alaneng papataron na dotu hita marhite-hite rangkaian peristiwai asagabe tung patar di tonga-tonga ni pardalan ni ngulut ta ima di toppa debatado hita jolmaon asagabe marlapatan tuhala na asing. Di toppa debatado si Adam asagabe marhite siya nibana gabe marlapatan dirina rusukna dipakai debata gabe haroroan ni si Hawa. Dalam mutajahan aking turpo epistel digobarhon apostol Paulus donang parupuani marharoroa sebawa alai bawai marharoroan nang siap parupuani dukon ditubuhon satabi parupuani akabawai. Alani setiap insan di tengah-tengah ni Portibion manang nabohape makarikoton halak na asing. Dang persoalan songod dia status sosial ibadah, songod dia malona, songod dia pistara, songod dia morana. Kita membutuhkan orang lain. Jala didok diturpokoni magabe pangurupi, gabe penolong maradopon halak nasing. Mulut ajaha di bahasa aslina penolong pangurupi ejer marlapata doi menyelamatkan. Marlapata doi menolong menopang. Ale sekaligus marlapata doi nang mabahen na ditolong na asagabe berdiri kuat. Asagabe marhagugoon. Alani molorirok hata ni debata paropuani dibaid debata gabe pangurupi tu awai na marlapata marhite-hite paropuani gabe malua nang bawai jala berdiri kokoh. Alani molotadokon hita gabe pangurupi tu halak na asing songon na tinoppan ni debata na sarupa dia dopan ni debata naing ma berusaha halak na perseai sian hadirion na gabe penyelamat pendopang dan juga membuat orang lain untuk berdiri kokoh. Marhiti-hiti hata ni debata sian hubungan keluarga nakaning dipaingot do hitam. Ia parsaoran na lebih desip, na lebih jonok, jalan na lebih balga, lebih agung. Ima parsaoran ni parrumah tanggaon. Dan ngarong goparan na asing, na boy manggoparkon hasol hoton
niaka parsauran dukon ni hasol hoton ni parsauran di namardonga saripe. Jala di sido nak kita di jauh debata ala setara rohita dia dopan di debata nang terbangun nian hasol hotota. Malah didok diturpukon hamuak kamang dota makainang gabe sada daging. Gabe sada daging. Dada holan asa unang pujuk kita. Ale sekaligus nang gabe di jauh asa gabe sada daging kita. Malutaidang di Efesus 5 ayat 20 lalu sahat ayat 30 menggobarkan hubungan suami istri di dok masongonon di bahasa Indonesia mahujah. Demikian juga suami harus mengasihi istrinya sama seperti tubuhnya sendiri. Siapa yang mengasihi istrinya mengasihi dirinya sendiri. Sebab tidak pernah orang membenci tubuhnya sendiri, tetapi mengasuhnya dan merawatinya, sama seperti Kristus terhadap jemaat, karena kita adalah anggota tubuhnya. Sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya itu menjadi satu daging. Rahasia ini besar, tetapi yang aku maksudkan ialah hubungan Kristus dan jemaat. Bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri, dan istri hendaklah menghormati suaminya. Molo tabering siani hamuak kamang dota makainang gambaran ni kesetaraan ni digobarkon hata ni debata dalam rangkaian hubungan suami istri ima. Bohado hita maka holongi halakna asing doson dirita. Allah si sada daging dohita, sada do na manoppa hita ima debata, jala ibana do nang marmudu-mudu ngulutta. Alanido ikut tubuh manian toddi, narade merawat halakna asing, narade mengasuh halakna asing, narade mendopang halakna asing. Jala ido na masa nuaeng, di masa-masa pandemik nuaeng. Naing donian tinggal honot mental keegoisan yang luar biasa. Molo hami madokon, molo so peduli hita lau memakai masker, molo so peduli hita lau payaso dirita cuci tangan, molo so peduli hita menjauhi kerumunan-kerumunan. Naing dohonot tado jol mana egois do hita di sini. Allah holana mementingkan diri sendiri do kita nak peduli kita kalakna asing. Jangan-jangan saya juga sebenarnya adalah pembawa sahiti. Alani molo so huhindar khodo kerumunan. So memakai masker au majamot to kaya soku boy do au gabe sumber sakit tu halakna asing. Alani di zaman nuaeng di stonga-tongan ni situasi ta ikol lam dasib do tu hita. Asal pamagoho toddi egoisme na luar biasa na kaningan. Alani molo masuk kita turokan nama jamot to kadiriota majamot to kadirion na asing di sido gambaran na setara do hita dia do pani debata sapak kilala kita dia kapar soriota doho akapar saurata tu halak na humalia kita. Luar biasa do digambarkan debata diturpukon. Alani halak na setara dia dopan di debata sapak kilala adoi jaladang adong roha di bagasan ibana laho menyakiti orang lain. Alai justru nian boharo halak na asinging boy taruli pasu-pasu marhite-hite siak kita. Marhite-hite hata ni debata di paingot donak kita di bagasan tikyon bohado parsaurata kesetaraata dia dopan ni debata. Naing terus menerus nian gabe gambaran ni habadiaon jala keterbukaan noning. Molo taida diturpukon masai mara do nasidam. Masai mara nasidam alai dang gabe maila. Naing tugu-tuguon ni hata ni dewata tu hita saluhut na hamuak kamang dota makainang.
Bohado halakna porsiai songong gambaran kesetaraan dia dopan ni debata mampu saling terbuka yang satu dengan yang lain. Aido gambaran ni hadusan dia dopan ni debata. Molorade hita terbuka, masih paingotan, masih tugu-tuguan. Jala di sido mabayan gabe lasro hatta. Di sido mabayan gabe marolo-polo pita. Ala radehi tanang membuka diri tu halakna asing. Ala radehi tanang majakon halakna asing. Ala radehi tanang mananggali status-status sosial ta. Alai mampu nang merangkul halakna asing di tonga-tongan ya kaparsauran di Portibion. Lumobima di tonga-tongan ni masa pandemik nuaing. Lam dihirim hatani debatadon yan. Lam bergandengan tangan kita lau mengerupi situasi on. Tabotoro takas gudang do nagali nuaing. Tabotoro takas gudang do natarpapar nuaing. Tabotoro takas gudang do na mengerupi krisis ekonomi. Baik secara keluarga, baik secara perusahaan dohot akana asing. Alani riko naihi tadi son bergandengan tangan. Masih patuguan jala, masih tangiangan di sudi akka parngulmito ninguluta. Asa marhiti siani matutu. Gabe lampatar mahita. Sadado dos dohita diadopan ni debata. Alani hamuak kamang dota makainang. Di jauh hatani debatado kita marhiti-hiti turpukon. Molo ta paradate kota jamoton. Parsaoran di tonga-tonga di rumah tanggai. Laus ido nang paingotok kita. Kita semua setara di hadapan Tuhan. Makhluk yang saling membutuhkan. Makhluk yang saling mau menolong yang satu dengan yang lain. Makhluk yang tidak akan pernah saling menyakiti. Makhluk yang mau saling menerima dan juga saling membantu untuk kebaikan masa depan kita masing-masing. Amin martangnya kita. Moliate mali amang pardengga basa husoboran hami tuho di asi dohot holong di roham. Huilalah hami doali Tuhan. Hodo manop pahami. Jala ditopah hodo hami. Asa marlapatan tu halak nasing. Asa marguna hami. Gabe pangurupi. Jala toktong makarikot tonak kaparsaoran nauli na denggan. Jala radi hami nangali Tuhan makakolongi. Dari lauho menyakiti halak nasing. Bui mahami secara terbuka masih paingotan. Masih tugu-tuguan tu akka ulaun na denggan. Ali Tuhan diboto hodo petakas na terus dope hami jolman waing dihasyanganon berjuang menghadapi sore mago pandemik COVID-10 sia. Ali amang perdengga bahasa si maruham salpu homa sahid COVID-10 siaon siat tonga-tonga ni Portibion. Asi maroham dihami ali Tuhan. Asa boy sumuang nang aka aktivitas ulaun di ulaun siganupari. Nang diaka pamujion di tonga-tonga ni Huriam. Utangnya ko kami mas secara khusus. Nang aka ruas ni Huriam. Nang piga-piga pegawai ni Huriam agabipi raw mangunon. Natongon waing dirawat. Ale amang pardengga basa. Lehom mahaguguon di nasida. Lehon pos ni roha nang di nasida. Hirim do rohanami ale Tuhan. Marhuaso doho di atas ni saluhutna. Akasakit na niyadopan ni dongan namin. Molope ikon medalani isolasi nasida di rumah sakit. Nang isolasi mandiri. Jaka piga-piga inganan. Ramotamu jala jagamu do nasida. Paso-pasomu nasida le Tuhan. Asa sumuang haki pason.
Pargugui nang sudi keluarga. Asa taruli nang dilas ni roha. Jalabui marpakirimon nang malum do ditikina. Akan nahinaholongan ni roha nasida. Nahinaholongan ni roha namin. Hutangnya ko kami manang akaruas ni Huriam. Natongon waing dirawat di rumah sakit. Manang na dirawat di Jabu. Ima Erwin Stefanus Sinaga. Nyonya Tambunan Boru Sirait. Rista Sianturi. Nyonya Silitonga Boru Paranginangin. Bena Dakdap. Lauren Simanjuntak. Mariani Sihombing. Bunga Manulang. Deborah Tobing. Cepanya Tobing. Linda Simanjuntak. Aknak Simanjuntak. Asida Balok. Situa Hanenggolan. Jericho Cipta Sihombing. Richard Simamora. Nopita Munte. Nyonya Storus Boru Tambunan. Nyonya Situa Jenenggolan Boru Silalaki. Nyonya Tambunan Boru Sirait. Rain Pasaribu. Nyonya Situa Lubatoruan Boru Tasoit. Renta Boru Ritonga. Situa Huta Barat. Dohot akan asing na subuhi hago warak kami. Sada-sada. Ali amang perdenggap bahasa. Kodo Tuhan nami padauni na sumurung. Tukdo huasom doot holongmu. Lau pamalupo na karuas ni Huriam do parhaladom natongon waing di bagasan parsahiton. Papirma to dinasida. Asa totong marhapor siyaw tuho. Marpakirimon na mangulu tuho. Asa manatap mampu doho ali Tuhan laho pamalupo na kasahit nasida. Asi maruham. Jama mapamatang nasida. Tanggali matutua kaparsahitoni siap pamatangna. Piut so dihilala li Tuhan. Pasu-pasu manang aka obat. Pasu-pasu nang si panganon. Pasu-pasu pakobasyon ni dokter para medis. Doho pakobasyon ni sudi keluarga. Parhitian pasahaton hahipason tunasida. Pai baru ma gugu ganuk manugut. Di sudi keluarga na pature-ture o nakanungan nami na marsahiti. Asa toktong di bagasan las ni roha matutu. Saluhut na kami. Adong dua kapartikiat di hakipasoni pasahatom mutu nasida. Alehirim roha nami ali Tuhan. Dia kapartikian na jepek pasahatom mu hakipasoni. Pasu-pasu mangulu nami di bagasan na saminggon. Di tonga-tonga ni keluarga ibur magurang makadak danak aka poso-poso. Lehon mahabisukon hapistaran. Tuak kaya nakon nami natongon waing marsiajar nang melalui parsiajaran virtual. Pahibul rohana sida marsiajar ale Tuhan. Asalam tabba parbinotuan asai gabi bokalna. Tuak katikin aneng rodi masa depanna. Saya pasaha makaulaun. Dia karuas di Huriam natongon waing mangalului parkarejuan. Kada manang kapangomoan ali Tuhan dia kapartiga-tiga. Doh dia kana berwirausaha. Tabba matutu akatibuni pangkat. Nang peditongatongan ni pandemiko ali Tuhan. Selehon nang berkembang karir ni ruas ni Huriam. Lumubima na berwirausaha. Selehon habisukon habistara dinasida. Asalam tahu nasida mangaluga kon usahana. Di tonga-tonga ni pandemik. Si sonari na huadopi kami. Unang luas mandeli akaruas ni Huriam do paraladom. Ala siya toktong manasida marsi hokot. Lau manguduti akaulaon nasida le Tuhan. Di bagasan nunut. Dohot las ni roha. Nang marpos ni roha. Napasahatom mudo nang akapangomuan. Di akatik kinabitu nasida. Lehom mahadamion di ganup rumah tangga. Asa songod dia pihak kaparsorion na masa di portibion di zaman na perpudion. Toktong masih holongan ama do ina. Saling mendukung, saling mendopang. Ale Tuhan, selehom manang akagajang ni umur Tuhami saluhuna. Lumubi matuakan na tua-tua nami. Molo pelam suduk mata niari ni ngulu nasida. Ala yang go hapor siaon na songon mata niari. Picar do namar sinodang. Asa disodangi nguluna. Jala do sudiak kapoparanna. Ja keinganan namar ragami. Upasahatami manang. Akaruas ni Huriam namasihol. Naing marhasohotan. Saya pasaha makasirokam ni todina li Tuhan. Nang akaruas ni Huriam namasihol. Dia kahagabion. Naung marumah tangga. Selehum mahagabioni. Ayu huparhatopot tami jalau hapor syahamido. Pasu-pasumdo.
parbuen yak kaburtian ali Tuhan. Saya pasaha may tunasi daho bartuasi ni roham. Pasu-pasu mangulunami, pasu-pasu nang parhaladum, pasu-pasu nang saluhu nak kadewan-dewan, seksi-seksi, doho tak kena berperan, dia ka tim-tim, doho tak ka panitia-panitia kecil, di tengah-tengah ni huriam, dia ka pakobasyon nami, asagabe pasu-pasu, saluhut nanuni, tu saluhut nak kena humaliak kami. Atau kupuji kami mahwali Tuhan, ramotammu, jala jagamu mahami, alani Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Mari demahita los tapasaha mapiliata. Matikim nasihan Tuhanmu, ay kung atap ako sa tuloy, Dia maharta na hoti bulumu, tolong na balik naman natongi, ay dangadong na hoti atas tanoon, nasa na ulilaw sa tuloy. Tolong dirahan ahot na manoto, tolong ni Jesus doboy jupangi. Patitikim unang human alemang, obat ni arut pinadang uli, say marsinandang mabay palitomu, sa hapon ito hatari, ay dangarong nahuti atas panoon, nasa nauwilaw sa budoy, ulong irahan nahot na manoto, ulan ni Jesus luboy jupangi. Dos dohita diado pani debata, dang merdia ibar bawa manang buru-buru, paradongan manang naso paradongan, nama lo manang nahurang malo, nama godang manang dak danak, tung disarihod dohita saluhutna, marasing-asing do di top pabuhita, alani do unang be di pasing-asing diakka papahenan. Marasing do akaluat, bangso, home, bahasa, adat do suku, alay talului ma akahadosan nabui pauliulihon. Ale Tuhan di bata, lehon maton dim Tuhami, asa terjauh kami laho pauliulihon akan natinopami. Atong borhat mahamu tu tonga-tonga ni portibion, tu keluarga, tu masyarakat, huria ng negara. Patu pama parsuruan ni Tuhani, masih jakonan, masih urupan, masih haholongan, jala masih tangyangan mahamu, sumarihon natama di parnguluanon, asatung denggan saluhutna, akan natinoppa ni debata. Gabi pangurupi mahamu di akan namar hahurangan, patu pahon para sinirohaun, di tonga-tonga ningulun nagok hamaolon, doot hasusaan, asatung takas naung malua hamu, jala na parnapuna di harajaon ni debata. Pararat mabaritomi, O Jesus asasati, tunasa hajolmau, tutuma duni bukai, manogol jalma sasude, tudalan hanguluan, ipe
tang yang mahita pasahat to piliat tatuadu pani debata. Ali debata manami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhu silolehon na ringga doho nasa olibasa na maliutus. Hupasata mi asian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa ho parasyak kami pilihanon. Pati bulon harajom ito nga tonga ni Kuriam dokot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti hito tordim. Asalam utad hami gudang ni silolehon mitu kami. Asalam gira-gira kami madok mau lihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni tanirani pamataku Osanu otomoki rani saluhut maraku upasahatiku Manami na di banwa gijang say pinorbadia magwarmo. Say ro maharajom. Say sauk malamonirham di batongon songon na di banwa gijang. Lehom matu hamis ro nanguluan siap hari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugio tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Ay hoduna Jalo hauma paso-paso sian Tuhan debata. Di paso-paso jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di parsorhom madamena tutodim. Di hamuna amanami nanami saluhut naruas ni huriata na beribadah di Jabu marhite-hite live streaming ni huriata di Basa Tikyon. Kami atas nama ni Padita dohot sude situa nang song leader pemusik do tim multimedia ni huriata pasahato tuhita. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat. Amin. Ramping. Iya. Perjalanan Yesus di joloku, tolong ditangani, manogu nang di ulu. So now